Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya-eu, shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav yawdaef ngae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq yawmr ya. Shir-eu Laqzaqluf-anr khawf Yeqsur bi ghofdaef lar, myavbaef deuq-anr myaq bimawr lar-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kuirshiq laqshiq deuq-anr bimuiq lar-awr, naef ur-eu tsawrhaq naef taedov naeq-eu, iqbax lafkhoer siqluf-eu tsawrhaq-anr povkhof-awr, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu, kakhof-eu ghaqduq yawoe-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir mirkhanq doeni-anr jawr-eu Aqkaqyaq, yaqhuiq yaqnyir laer maqtser pavni-anr gaq-eu lafkhoer iqnan yawmuiq-eu aryamq-anr nawmaf naeq-aer dawq ngaeqcawq-awr, yawmuiq yawpoeq yawlawq-eu aqdui Aqkaqyaq deuq ya-eu geur-eu guiqlanq dawq bisiq bigaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, guiqlanq dawq maqmaeq minav-aer, aqdui Aqkaqyaq-euq dawqdaq tiqkhaeq ja ma. Yaqtanr nyir ngae ghawq-aq, mirboeq ganq-anr joerle. Yaqteq nyir ngae ghawq-aq, boeqjaq mir-anr joerle laer daqtaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar durni, iqnan aqdui Aqkaqyaq deuq tiq ghaq tiq mirkhanq-anr maqaer, tiq ghaq tiq meuq-anr maqaer, yajawr khawf, aqkar tiqnan keuvlar ngae, Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, tiq nymr khanq lafkhoer, meuq tiq meuq lafkhoer taef-aer yajawr joerler jir mae. Aerkhawf, nymq-mr-aq, Yeqsur-anr maqjan lar-euq Aqkaqyaq ghawqmyani jawr-eu mirnae, Yeqsur dawqtawvluf mae. Aerkhawf, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq aryamq keuvlar nar, aqyawf maqpar dawq mae. Jan-eu deuq taef-aer mq khoertav sheuqdav lef-eu mae. Maqjan-eu deuq nar-aq, daqoq shiqbuir lanma-anr miqdzaq dof irbuir buir-eu maqcaevler-eu lanlanma-anr bi ir-awr, mqmaq maqbyav zarzir bishaq biyanq saefle-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq mar mar ni mae. Tiqnan-aq, ya keuvle mae de. Teubaqda nae aqdui Aqkaqyaq deuq-anr janoeq jamawr-awr saftif bif-eu ma. Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, yanr-awq de. Aryamq teu oeqpaeq le duidui-eu mae. Aqjeq-anr nae yasiq nya ta laer aernar, mirkhanq sarkaq parlar luf gar yamawr-eu ma. Uqyaer jav-eu aryamq-anr uqyaer khawf maqjav, sanqlanq maqka dzaq nya, daema khawf maqcaeq dzaq nyani yashaq-eu mae. Mirkhanq tiqgar sar-ir tiqgar mirluv luv-eu khawf maqcaevler uqtaf, jaqlaer laerma bawlar-eu, jawrlav yawlanr-euq jaqlaer, yaerghanr-euq jaqlaer laer maqsiq-aer, dovlar bawlar bawlar-aer, mirkhanq yaq-anr lavluf lavsaer-eu mae. Heulof-aer yapyeuf lar yakeuvle-a laer, Jarlif garkawv heu lafkhoer boftaq-euq mae. Heulof-aer aqjeq mirnae pyeuflar ta laer aernar, mirtsaq heumir hawr-eu mq heusiq yir jir-eu cawv yir jir-eu aryamq keuvle luf-eu mae. Teumirnae mirtsaq heusiq cawv yir jir nar, aqdui aqgar jawr-ir nmr. Jawryar jav mae. Miqyaer meuq yawshuif baepar-eu mae. Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu deuq Miqyaer nae tsovtaq-euq meuq shuif-anr yajawr ler-awr, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq nar, daqoq siqbur lanma-anr ya ir-eu mae. Teubaqda nae nymq-mr aryamq jav ngae nae Yeqsur-anr ghoe, Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aqdui mawrluf javluf-eu heu yawqjeq navluf aqyawf yawf pyeuflar javlar-euq maqngeur-a. Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer baetaq-eu taefmae. Tsawrhaqzaq maqaer, yawsanr deuq maqaer, jircuq ni Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer baetaq-euq mirnae, baetaq-euq arnan jav-eu lof-aer cawv-ir jir-eu arnan khawf jav mae. Aqdui myawqyar mr-eu mrdanq bae-awr, mr-awr mrshaq shaq-eu mrluiv jir-euq arnan khawf jav-eu lof-aer, Miqyaer aqyawf nae khar baetaq-euq jircuq ni bi cawv-ir jir-eu arnan aryamq jav mae de. Aryamq teu, arnan teu maqkeuv le-euq yawkaq-anr aqdui daefnya jawrnya-eu taefmae. Aqdui tsawrhaqzaq-euq nuinoeq-aq, mq khawr-eu mir heu-aq, tiqjawr-iq cawv-ir-eu maqbaw-a. Tsawrhaqzaq tiqshaev sar-ir tiqshaev, tiqyir sar-ir tiqyir, heulof-aer shir heulof-aer daefle daefle-aer jawrjawr-aer javmae laer noeq-eu mae. Teulof-aer maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq nanpar nanciq maqkeuv-eu maqtsaq-eu aryamq yawkaq jav-eu taefmae. Luq-ir ser-ir jir-eu arnan keuvle ngae, mirtsaq ghawqmya jav-eu tsawrhaq, pyurshuir ghawqmya jav-eu tsawrhaq, myawqganq ghawqmya jav-eu tsawrhaq, cawqcawq-aer teuvteuv-aer gurgur-aer yangoer saefle taef-a. Teunavni taeqlaw nmr-aq, arcuiv maqgar siq. Yawqha Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu mirnae, yawqha-euq ghawrmawr siqbuir lanma-anr parya puf-ir-eu mirnae, teunav maqtser, tsernav yanav, tserpov yapov, mqmaq maqbyav yazir yangoer saefle taef-a. Teumirnae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr jan-awq. Aqdui buq-ir law-ir-eu garma-aq, Yeqsur-anr jan-eu heu tiqkanr danr-eu taefmae. Mirtsaq-euq khoertav Miqyaer laer kur-eu Miqyaer ghawqmya jeq jawr, ghawqmya jeq jav-eu uqtaf, uqduq tanq-eu ghawqmya jeq jav khawf, Miqyaer nae baetaq-euq myawq-anr yur-awr janr-awr, Miqyaer laer sawr-awr tanq-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq khawf, Miqyaer-anr muirmuir-aer jawr-eu naef yawsanr yawhaiq yawsanr deuq-anr, tsawrhaqzaq ghoe-eu jan-eu ghawqmyani jawr mae. Teudeuq-aq, Miqyaer maqngeur-a. Marmarni Miqyaer pyeuf-eu ghaq, mqmir bae-eu ghaq, tsawrhaqzaq-anr bae-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur mae. Teumirnae, nuideuq nuideur nuijeq nuijer-anr ghoe nae-aq, Miqyaer pyeuf-eu Yeqsur-anr maqghoe maqjan nar, siqbuir lanma-anr buq-ir law-ir-eu garma maqdanr-a. Teumirnae, Yeqsur-anr janlar-awq de. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr narhaq sher. Nuinoeq joer-eu tiqjeq mawr ngae, nuima bif-awq laer aer-eu mae. Tsawrhaq nyiq ghaq aqmyanluf gar mr tafluf khawf, nuima joer-eu laer maqngeur-a. Tiqpov nav, nuinoeq maqjoer-eu jav khawf, yawdoer taef khawf maqngeur-a. Gar mr taf-eu tsawrhaq nyiq ghaq luf nuinoeq tiqgar taef-aer tsaqjir nar, nyiq ghaq-anr nae tiq ghaq gardanr maqtsoeq-a. Aerkhawf, aqyawfnyaf nuinoeq joer-eu tiqjeq maqjav nar, nyiq ghaq luf gardanr maqtsoeq-a. Yorhaq yawhuiq 16 yawnyir 33 lafkhoer, Yeqsur aer-eu, Ngar baqdanae nawmaf nuima sarlaevni ghae-eu jeq yani, ngar nawmaf-anr dawq heudeuq aernaeq-eu ma. Mirtsaq khoertav khaeq-eu khav-eu shaq-eu yanq-eu gar nawmaf yadaq taef-a. Aerkhawf, nuima yif-awr laqkhaq caer-awq. Ngar mirtsaq-anr ghaq-eu ma laer, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq joer-eu tiqjeq mawr ngae, nuima bif-awq laer aer-eu heu, aqjeq mirnae nuinoeq joer-eu tiqjeq mawr ngae, nuima yabif ta. Aqjox-aer yabif ta. Garkawv tiqjeq, aqmyan nuima bif-eu tsaq ta. Garkawv nyiq jeq, nuinoeq joer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr coeq ta laer aer-eu mae. Heu nyiq jeq lafkhoer yawbae jeq, aqmyan nuima bif-eu tsaq ta. Heugar smr jeq aertaq-euq mae. Tiqjeq-aq, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawrle ngae bif-awq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima bif paq-aer ghae-eu garkawv dovlar ngae bif-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, nuima bif-awr mrmanr tsanr paq-aer ghae ngae bif-awq. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq joer-awr nuima bif-eu aqjox-aer gardanr coeq ta laer aer-eu aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Lavpar mawf-eu jeq-anr lavpar-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu tiqjeq, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu tiqjeq, caecawq maqbi myaqlarni khmq-eu tiqjeq, yawpoeq jeq maqbi byov-ir ni khmq-eu tiqjeq, mr-eu mirnae yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu tiqjeq laer, heu ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Garkawv yawbae jeq-anr khawf smr jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, nuima bif paq-aer ghae-eu tsawrhaq mawrle ngae bif-awq. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer ghae gar aqsurghaq-anr yabif ta. Miqzaq yoyaq yawkaq khawr-eu, yawqjir nymrjir khawr-eu, gar mr cawqdeuq, cawqdeuq-anr khawf yabif mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur nuima bif paq-aer ghae ngae, garkawv dovlar ngae bif-awq. Yawqjawr navluf yawqjeq navluf-anr yaghawr yawr-eu laer maqngeur-a. Ghawqmya jeq-aq, aqyawf yawf keuvle keuvle-aer jeur-ir-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuinoeq nuidur nuima bif-eu-aq, mrmanr canr nga laer ghae nae bif-awq. Hawngae saqpoeq khof-awr mrmanr canr paq-aer ghae nar, nuima siqlan ni bif-awq laer maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq aqdui-anr taf-eu heu smr jeq noeqtaq ma laq. Tov-aer mar-iq, nymq-mr garkawv nyiq jeq tiqjeq paraer naeq nya. Nuinoeq joer-awr nuima bif-eu gardanr aqjox-aer coeq ta laer aer-eu mae. Heugar ngaq jeq aerkhof naeqlaf-eu mae. Tiqjeq-aq, lavpar mawf-eu jeq-anr maqaer, lavpar paq-aer ghae-eu jeq-anr maqaer, maeqnaeq-eu gardanr coeq-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Tiqjeqpaq lavpar ngae, nuinoeq maqjoer-eu jeq-anr maqkhawv tsov taq ni, nuinoeq joer-eu jeq-anr khawv tsov taq-awr nae bae-eu-aq, nuinoeq maqjoer gar nae bae-eu navmaqtser awqdzaeq mae. Yaqkov yawhuiq 3 yawnyir 18, tsaqler joerler ni mr-eu tsawrhaq nuisar ya-eu lafkhoer siqyoeq saeq-awr yawtsaq yawdawr jeq yayaeq taef-a laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, nuinoeq joer-awr nuima bif-eu jeq-aq, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu tiqjeq pyeuf mae. Tsaqgar pyaernaeq-aq, arnavni pyaer khawf maqpyaer ghaq nya-a. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 18, nawmaf khar ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni daef-awq laer aer-eu mae. Smr jeq tiqjeq, nuinoeq joer-awr nuima bif-eu jeq-aq, caecawq maqbi myaqlar maqbi dovlarni mr-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, cawq yawmuiq-aq, 100 ghaq jawr khawf, ardzaeq janr-eu maqbaw-a. Aerkhawf, caecawq tiq ghaq jawr-eu ghaq, 100 ghaq jawr-eu navmaqtser doer-awr dof-eu mae. Ardzaeq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 7 yawnyir 15. Aerkhawf, miqzaq yoyaq yawkaq, Kali-anr maqjan-eu ghaq, aqbur ghaq maqaer, aqli ghaq maqaer, ghawqmawf-eu nuima anr nar, ghawqluf-ur. Teulof-aer pyeuflar ngae, miqzaq yoyaq lafkhoer Kalizaq pyeuf-eu ghaq, paftawf taq-eu jeq-anr yabuq yalaw ir-eu gar dur mae. Nawmaf nuisar of-eu lafkhoer yadaef ni, Miqyaer nae kur-euq gar dur mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq nuinoeq joer-awr nuima bif-eu jeq-aq, yawpoeq yawlawq jeq maqbi piq maqbi byov-ir ni khmq-eu laer bif-eu tiqjeq pyeuf mae. Cawq maqbi byov-ir ni, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni laejae-awq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joerler ni laejae-awq. Muiqlar sawrlar ni khawf laejae-awq. Aqjeq mirnae aernar, maqmuiq maqsawr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Sanqpaq Miqyaer-anr maqya mawr-a. Nawmaf yawmuiq muiq-aer yanr-awq. Maqyanr nar, nawmaf Miqyaer-euq guiqlanq maqya nmr laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, nuinoeq joer-awr nuima bif-eu jeq aqjox-aer gardanr coeq la. Mr-eu mirnae yawqhar yawqha nuikhanr shir-eu tiqjeq pyeuf mae. Tsaqler joerler nya-eu tsawrhaq-anr aqcawq noeqpoeq-awr jaceuq-eu mae. Tsaqler joerler ni mr-eu shar-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqcawq aqyawfmaf-anr Miqyaer-euq zaq laer kur taef-a laer, Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 9 lafkhoer panmaeq naeqlaf-eu mae. Yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-eu khawf, guiqlanq huiq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq nuima joer-eu tiqjeq mawr ngae, Sanqpaq Yeqsur-anr mrnaeq-eu lof-aer nuima keuv-awr laejae-awr mr ghae-awq. Gawrlawrsaer yawhuiq 3 yawnyir 17, nawmaf ngaeq-eu tmr-eu khawr-eu mr-eu shar-eu lafkhoer maqaer, aqgeu jeq ngaeq-eu tmr-eu khawf, aqgeu jeq mr-eu shar-eu khawf, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov mr-awq. Yeqsur-anr ghoeghoe-aer Aqda Miqyaer-anr jaceuq-awq. Nawmaf nae kharmr kharshar-euq dawqtawvluf lafkhoer, aqgeu jeq maqkaq, tsawrhaq-euq gharduq mr-eu le laer taqsawr. Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq mrluf-eu ma laer sawr-awr, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer mr-awq shar-awq. Teulof-aer mr-eu baqdanae ya-eu guiqlanq-aq, aqkar Sanqpaq Yeqsur ngamaf-anr biflaf-eu mae. Yeqsur nae bifnaeq laf-eu jeqbir khoer-aq, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu, maqshir maqnar maqshaq maqyanq ni yirtsov-aer yadaef yajawr-eu jeqbir mae. Aqjeq mirnae aernar, yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-awr, yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu shar-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqkhav mae. Aerkhawf, maqtsaq maqdawr-eu jeq mr-eu tsawrhaq khoerdeuq-euq gharduq-aq, Miqyaer janrkhof naeq gar yadaq taef-a. Miqyaer-aq, yaqhuiq yaqnyir maqdaeq, myavpyawq huiqnyir laer maqtser-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, uqshoe yagaq dzeur laf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqdui-anr aqjeq jeq taf-eu nya. Aqdui aqjox-aer daef-awr, aqjox-aer mrpaq sharpaq-aer ghaenya. Tsawrhaq nyiq ghaq aqmyanluf yawqnan navluf yawqjawr navluf, myavpyawq ciqdzoer myavpyawq ciqdaq-awr nae, tiqgar gar mr tafluf khawf, nuinoeq nuima taf nuinoeq joer-eu laer maqngeur-a. Tov-aer nuima nuinoeq maqjoer-eu jav khawf, yawdoer jeq taef khawf maqngeur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuinoeq nuima taf, nuima gm-eu tiqjeq-aq, puqle mawrle ngae ghaq yabif-eu mae. Ghaq bif-eu tiqjeq-aq, nuima gm-eu cawq puqle ngae lor, gar tiqkawv lof-aer mr tafluf-eu cawq puqle ngae lor laer bif-awq. Garkawv tiqjeqpaq dovlar ngae khawf bif-awq. Teulof-aer mr-eu janr-eu jeq-aq, yawqjawr navluf pyeuflar-eu maqngeur-a. Heupov jawr-aq, mrmanr canr ngar, shaq khawf shaqpoeq baw ngar laer siqlar mawrlar ngae, nuinoeq nuidur nuima bif khavle-awq. Nuinoeq joer-eu nuima bif-eu-aq, lavpar mawf-eu jeq-anr lavpar-eu jeq pyeuf mae. Tsaqler joerler ni mr-eu laejae-eu tsawrhaq nuishar ya-eu jeq yanya mae. Aqjeq mirnae aernar, maqtsaq maqjoer ler-eu jeq maqbi dovlarni khmq-eu laejae-eu mirnae, ghaqler nya-eu tsawrhaq nuishar of-eu guiqlanq ya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur khawf, aqdui tsawrhaqzaq aqyawf-anr nuima taf nuima joerlar nyani, nuinoeq nuima nuighoer nuigaq bif-eu mae. Yeqsur aqdui-anr nuighoer nuigaq nuima bif-eu mirnae, tsawrhaqzaq deuq khageuf yurgeuf-eu deuq-aq, Miqyaer nuima paer-awr yarkhaq dartaq-eu jeq-anr buq-ir law-ir-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr Yeqsur gaq-eu jeq baqdanae, aqyawf-euq zaq laer aqdui-anr myanrlaf kurlaf-eu mae. Teubaqda nae aqdui mqtav-euq jeqbir yawmuiq yawzif jeq yanya-eu mae. Teu-aq, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lafkhoer, Yeqsur nae jan-eu deuq-anr bif-eu lafsawq hawr-eu jeqbir pyeuf mae. Jeqbir heu saflar yadaef-eu zir yawshuif ya-eu jeq-anr khawf aermawf mae. Teubaqda nae, nymq-mr Yeqsur aqdui-anr nuighoer nuigaq nuima bif-eu aryamq-anr, Yeqsur-anr khageuf-awq. Yeqsur-anr janlar-awq. Nuijan maqyif ni shaqluf-eu Kalizaq tiqpav na deuq khawf jawrluf mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, narkhan nanrghof nyoqma tiq mawr poeq mr jer laer daqtaq-euq mae. Teugar durni, nuijan maqyif-eu Kalizaq tiqpav na deuq nuijan maqyif-eu lafkhoer taef-aer povpov lavlav-aer taef-aer maqyanq ghani noeqshawr-awr, Yeqsur-anr yawmuiq muiq laer khawmawr duqsiq-awr, noeqpov noeqpar-awr, narkhan nanrghof nyoqma tiq mawr poeq-eu lof-aer, nawqnae khawmawr duq-eu jeq, yif-eu jeq, yazir yif mae. Miqyaer gar mr-eu lafkhoer, shaqzanq-eu jeq keuvle ngaejawr, noeqshaq-eu jeq Miqyaer nawr anaeq yawr. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer tawqpar jawr de. Laeqhmq-awr ir-awr, Miqyaer-euq garkawv maeq ir-awr, noeqtmq-awr ir-awr, nawq zir Miqyaer-anr daqmawr. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawr gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawr yageuvni maeqnaeq ir-awr. Yeqsur-anr maqnoeq jan-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ngoer-eu tersar deuq-anr, nawr gaq nar, jurjur-aer tawqpar jawr de. Nawq-euq Miqyaer nuima taq-awr nae, aqcawq hawngae muiq-eu jeq bi dzawgeuf yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Laeqhmq-anr ir yawq, Miqyaer garkawv maeq-ir yawq. Noeqtmq-anr ir yawq, nawq zir Miqyaer-anr gaqmawf. Aqkar zir-anr, Miqyaer nawq gharduq laeqhmq taq-eu lafsawq-anr, nawq yageuf ni maeqnaeq-ir yawq. Yeqsur-anr maqsiq nya-eu cawqdeuq, mirkhanq doeni ghoer-eu tersar deuq-awr, nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Nawr gaq nar juqjuq taq par jawr de. Mirtsaq khoertav ngar jawrluf ngae, ngaq-euq nuikhanr taef ngar mr-awr, yawqnan navluf garma banq ir luf-eu, maqzif-eu mirtsaq khoertav, aqyawf yawf ngae bi dzeur jir ya-eu, ngaq-euq nuikhanr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Ghawqshaq.